Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа ақалақь аҟны дааныркылеит 1975 шықәса рзы ииз Урыстәыла атәылауаҩ Козев Борис Виктор-иԥа. Азакәан ала ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инақәыршәаны, иаанкылаз хаҭала иеимдараан ицәыригеит имаз ателефони адокументқәеи, Урыстәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрратә нчаҩы иршаҳаҭга, иаанкылаз ихьӡала иҟаз абанк картақәа зҭаз аԥараҭра. Иаанкылаз иеимдараан ишьаз еиқәа аџьыбаҟны иԥшаан еиқәаҵәаз аполиэтилентә пакет ахҵәахақәа, урҭ аизолента ҟаԥшь рыкәыршаны иҟан, дара иргәылан илагаз ицәыршаз амаҭәашьар. Иааизакны ара Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа илыргеит аилаҳәарақәа 10. Атәылауаҩ имырхыз амобилтә телефон агәаҭараан иаарԥшын афотоҭыхымҭақәа, урҭ ирнубаалон быжьҭыԥк ргеолокациа координатқәеи аҭыхымҭа аныҟаҵаз аамҭеи. Атәылауаҩ Козев Борис иганахьала изыцҵаз агәаҭарақәа раан аамҭала Аҟәа ақырҭаа ихьӡ зху амҩаҟны дахьынхоз ауадақәа реимдараан асасааирҭаҿы игылаз ашьқаԥ аҟны иара убасгьы ашьҭаларҭа ҭыԥны иҟан, иҿиԥшаан аелектронтә капанкеи абокс азы анапҭарԥақәа рыҭреи, уеиҭан хыхь зыӡбахә ҳәо аилаҳәарақәа рҩызцәа. Ара иааизакны иԥшаан 11 еилаҳәара. Анаҩстәи аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит иаанкылоу атәылауаҩ Козев Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра дгьыл аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шалаирҵәоз, насгьы урҭ аҭыԥқәа ахьыҟоу дырбара дшазыхиоу. Убас Аҟәа ақалақь аҟны алашарбагатәи аԥсыжырҭа иахьаҵанакуа аказакцәа рыхьӡ зху амҩаҟны иаанкылоу далархәны, насгьы атәылауаҩ Козев имхыз ателефон иҭагалаз афотосахьақәа ирныз агеолокациа координатқәа рхы иархәаны, амилициа аусзуҩцәа иԥшаан илыргеит арҩашьыга згәылаԥсаз аилаҳәарақәа хәба. Урҭ уа изышьҭаз рҟынӡа анеира иахьымӡеит. Иааизакны атәылауаҩ Козев идырбалеит 16 грамм 300 миллиграмм амаҭәашьар згәылаԥсаз 26 еилаҳәара, иԥшааз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон шакәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу аҭҵаара акриминалисттә центр аекспертцәа рыбзоурала. Борис Козев идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала аҭира хықәкыс иҟаҵаны арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазара алагаҩагара. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаус азҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа атәылауаҩ Козев ирбаандаҩразы иҟаҵаз азыҳәа мап ацәнамкит.